Warahmatullahi wabarakatuh. Añí aijja tamam duniyar Rohingya baba báinore, international community re, kissú añára new generation inor babote kissú hotá hoiyum. Please kindly onora añár hotágun fúniba buli añí ummid gorim. E hotágun só onora in education sóre añára Rohingya koumor baba báin ókkol, añárar báin ókkol, cólo cólo báin ókkol, añárar koumottún zodi eggúa zodi A forile, A ibar mani ki dekén añárar koume zani fare, héndilla koum, ibade powerful eggúa Rohingya koum. Aijja añárar koumor fuain ókkol aijja elóm sára, education sára, tará hailla bina zodi tará elóm fori no farer, kiyólla elóm fori no farer tóile ítara tará góror modde ítara ki fonná foribo, ki nizor fúcar uzu saibo? Toi añárar koumottú zetukkún tonzim ókkol asé, leadership ókkol asé, hár eggúa tonzimottú, hár eggúa leader ttú, tará iskul madrasa Bangladecor bútore bani don sá. Aijja añárar bair koume añárar iskul kúli dibo, iskul bani dibo, tará ekka suk tuli sai tákile yián no óibo. Yián tará añárar hontú kúli dibo, hontú dibo. Nizor mehénnot gorí nizottú gorá foribo. So, aijja Borma government tará education foitto no de, elóm foitto no de. Aijja tará Borma government elóm foitto dito, aijja añára nizor right nize loi faitam, nizor holom gutá mari loi faitam. Aijja añára to bair koumore fot dóri ore, añára help goró na, help goró na, please help for us, please help for us. En hoi fare, kiyólla fore de, añára to education hom de yíanolla buli ore. Borma government añára education foitto no de yíanolla buli ore. Aijja zodi añára sóiyi tarika zodi elóm fori fari, tam aijja añára to bair koumore fot dóra no foitto. So, America White House or modde hala koum din ore, age tamam duniya enguri ore lati maitto. Aijja so hala koum egin White House or modde president gorer, kiyólla gori farer, elóm fori fari de tolla. Tará airline solar, kiyólla elóm fori fari de yíanolla buli ore. Toi aijja aró héilla koum no ne, duniyar modde hár eggúa koumottú hár dilla asé, lekin Rohingya diba ek koumor ek zubani, ek dilla koum, ibá to Rohingya koum. Toi ibáre añára musi felto sai, ibáre añára no musiyum hámica, añára koumor fuaintore añára elóm foraiyum, incállah, incállah, añí Allar kosom gorí hoi farim, zodi añára sóiyi tarika zodi añára elóm fori, honó koumottú añárare right diya no foribo, añára education holomor gutá mari ore, añára dec añára loi faijjum. No, zodi añára education ibá diya foribo. Bangladecor modde zetukkún Rohingya refugee camp asé, hár Kutufalang, Baluhali, Falanghali, Leda, Jadimula, Salbagan, Jamuguri, zetukkún Rohingya refugee camp asé, hár keme keme onora iskul ókkol do, Rohingyattú 100 ore tonzim asé, ek tonzimottú ekkán ekkán iskul dile 100 ore iskul ó, hár iskulor modde zodi sairgá sairgá mastor dórile, añárar koumor fuainde hoilla cúndor gorí fonná fori faitto. No, te añára fonná ibá añára foribálla no sair. Ek bái ek bái loi nofrot gorí, ibá no gorí ore education di. Toi añára incállah hámaká dile din kamiyab óiyum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.